السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin hadirat jamaah sempajang subuh Masjid Besar Al-Multazam Segeri, yang insya Allah engkae simata ripakalebbi pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, natopada sukkuru sukki mappoji tenrigangka lao ri asese arajanna Puangnge. Puang iya engkae patabbollo-bolloangngi pammasena lao pada ri idi maneng, nakipada engka makkulle hadere rapi'i sempajang subuh berejama ri subuh mammulanna uleng Ramalang. Samanna sedding tabbajo mupi ri wettu engkata tutu'i uleng Ramalang tenriolo. Takko tappa engka sikki takkappo ri lalenna iye ulengnge, uleng malebbi, nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala panguncu, pallebbireng, pammase, afanginringeng. Natopada engka rapi umuru'ta ri lalenna iye uleng Ramalang. Tentu hadirin hadirat, seddi asukkurukeng maraja lao ri idi maneng. Maega pada-padatta selessuretta maelo pada idi, nekaiya apa boleh buat. Pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia lebih duluan menghadap ke sisinya. Hal seperti itu tidak menutup kemungkinan terjadi yang ada dalam keluarga kita. Tenriolo engka mupa lengkap keluargana. Tapi tahun ini mungkin kita masih mau bersama dengan keluarga kita. Nekaiya apa boleh buat. Lebih duluan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rimakkuannanaro upakkulingi paimeng asukkurukeng maraja ri idi nasaba engkata bonus narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa nennia pappassalama lao Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkae mancaji akkacuereng madeceng ri idi maneng. Nigi-nigi tau maelo salama linona, salama akhera'na, de'gaga appileng sangadinna makkacoiki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, ri lalenna iyewe subu mabbarakkae, marissengeng ri seseta makkeda subuh kedua ini adalah ketua seksi ibadah yang mempunyai jadwal untuk berdiri di hadapan kita. Saya sebagai seksi ibadah yang diberikan kepercayaan dari kita semua, murusu'i masiji'ta khususnya dalam hal ibadah, mempunyai program-program yang kita akan laksanakan di masjid kita ini. Fada-fadanna iyewe ceramae, ceramah subuh yang kita terapkan sudah 2 tahun ini bersama dengan tahun ini, mulai tahun lalu, iyapa dipammula ceramae nakko puraki massempajang subuh. Yang tahun-tahun sebelumnya, ipigau'i ceramah subue riolona subuh. Ya, mungkin hanya waktunya 10 sampai 15 menit, maitta ladde'ni. 2 tahun terakhir kita mencoba. Magi nadicoba bangsana iyewe ripigau'e? Mungkin ada yang bertanya, magi nadirubah? Bahkan tidak sedikit pertanyaan saya dapatkan dari luar. Nasaba iyewe programta idi di masiji'ta, bukan hanya kita yang menyaksikan, bukan hanya kita yang ada di masjid ini yang mendengar. Taniami bawang iya engkae ri sekitarna masiji'ta maringkalinga. Tapi ini apa yang dikatakan, apa yang diceramahkan, apa yang disampaikan oleh muballigh di tempat ini, seluruh dunia bisa saksikan melalui yang ada di hadapan saya ini. Sehingga ada pertanyaan dari luar, magi nadiroba ceramana Masjid Besar Al-Multazam? Pappebalinna, kita rubah ke bentuk seperti ini. Nasaba berdasarkan daripada pengajian-pengajian kita yang kita dapatkan pole ri anre gurutta, yang kita dapatkan ilmu dari ulama, ternyata masih ada kemuliaan-kemuliaan yang kita tinggalkan selama ini. Engka mupa pallebbireng-pallebbireng yang sitinaja ilolongeng nappa rewe ri bolata, nappa engka wettu narengngi Puang Allah Ta'ala, naluru isalai. Aga de'gaga ro matu tasesse aleta ri esso ri munrinna Puangnge. Pengurus masjid menjadi pertanyaan bukan hanya di dunia tapi di akhirat. Pengurus masiji'e matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ritanai. Makkeda, "He, engka mupa sebenarna elo maka ilolongeng iyatu. Kenapa tidak programkan seperti itu?" Aga iyaro? Masih ada kemuliaan. Apa kemuliaan? Yang sering kita dengarkan dari anre gurutta, haddese'na Nabitta. Makkeda, "Man hadara salatal ghadati, tsumma qa'ada hatta tatlu asy-syams, tsumma yusalli raka'ataini." Nigi-nigi to engka hadere massumpajang subuh berejama. Hadere massumpajang subuh berejama. Nappa tudang-tudang. Yadzkurullaha ta'ala, mattudang-tudangngi, massikkiri-sikkiri, maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Menurut pole ri anre gurutta ingkalingae, makkeda tudang-tudang massikkiri iyae maega modele'na. Apakah baca Quran? Apakah baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar makkuling-kuling? Apakah baca istighfar? Apakah baca salawat? Apakah duduk mendengarkan ceramah? Nasaba mapparingerrang to lao ri Puang Allah Ta'ala bangsana iye. Sampai kapan? Sampai terbitnya matahari. Anre gurutta tafsirkan makkeda sampai waktu duha. Iyanaritu accoeri. Nappa aga dipigau nakko mompo'ni matanna essoe? Tsumma yusalli raka'ataini, massempajang dua rakang. Natafsirkanni anre gurutta, panritata, makkeda sempajang iyaro namaksudkan, namo de' narampei, naekia rissenni, makkeda, oh, sempajang iyaro namaksudkangngi adalah sempajang duha. Aga apallebbireng nalolongeng? ka ajri hajjatin wa umratin tammatin, tammatin, tammatin. Padai nilai appalanna. Padai nilai appalanna. Nakko ipasilennerengngi hajjie na umrae, sokku, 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 naseng Nabitta. Inilah yang kita mau dapatkan. Ada kesempatan narengngi Puang Allah Ta'ala, engka umuru narengngi Puang Allah Ta'ala, engka tona paddissengeng natanengengngi panritata selama ini, kenapa tidak dilakukan? Sehingga 2 tahun ini kita mencoba. Alhamdulillah, tahun lalu, mulai dari awal Ramadan sampai akhir Ramadan kita lakukan. Dan saya mendapatkan informasi dari bapak-bapak para jamaah, makkeda, "Alhamdulillah, Ustaz, berkah daripada barakka'na sempajang berejama duhae ri masiji ipigau, lettu naseng makkokkoang upallanreni ri lalenna iya atuo-tuongekku. Saya kontinukan dalam kehidupan saya." Alhamdulillah, engka ri pakkalongetta idi iyewe, de'na gaga kallana sempajang duha berkah daripada latihan di masjid 1 bulan Ramadan. Itulah sehingga mulai tahun ini lagi kita mencoba kembali. Jangan kehilangan kemuliaan itu. Aja nalepperiki allebbireng iyaro. Itu programnya daripada masjid kita. Kemudian selanjutnya, kalau tadi malam mungkin Pak Ketua berbicara di hadapan kita, menyampaikan program-program secara umum panitia masijitta, maka saya khusus untuk ibadah. Di masjid kita ini, kami juga mencoba sapparaki penceramah. Penceramah yang kami dapatkan untuk kita semua. Karena sekarang ini marupa-rupang. Marupa-rupa polena penceramata. Marupa-rupa to modele'na penceramae. Sehingga tidak semua penceramah sepertinya bisa diakomodir di tempat kita ini. De' naweddikki makkada sembarang ipattamayaki penceramah. Karena ada istilahnya penceramah radikal. Aga diaseng radikal? Keras. Alenami tongeng. Aga napigau masyarakat'ta, ya menurut dia, tidak ditemukan di Al-Quran, tidak ditemukan dalam hadis, bid'ah. Sehingga kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Apa adat-adat yang ditemukan di masyarakat yang tidak sesuai menurut pikirannya, de'ga nalolongeng, de'ga nabaca, tappa nasenni makkada bid'ah. Alasannya makkada kita harus kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Sebenarnya, pernyataan itu benar. Sala muttoi nakko engka tau makkada de' nelo makkatenni masse ko akorangnge, salai. Sala toi nakko makkada engka de' nelo makkatenni masse ko haddese'na Nabitta, salai. Neka iya pernyataan itu masih koma. De' nawedding titi. Kenapa? Nasaba engka ri lalenna akorangnge masih butuh penafsiran. Nakko yatengemmiro bawang, contoh, contoh tentang pengharaman babi. Contoh ini, tentang pengharaman babi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir. Contoh ini dalam Al-Quran. Di dalam Al-Quran dikatakan, diharangengngi kuritu mennang ri idi. Al-maitatu, bangkai, bakke. Nakko yatengemmiro yakkatenni bakke-bakke, singinna bakke harangngi. Berarti de'na tu nawedding yanre bale, nasaba bakke to iyatu. De'na tu naweddikki manre cakalang, de'na tu naweddikki manre bale bolu, nasaba bakke to iyatu. Akorangngero makkeda, al-maitata, bangkai. Waddamu, darah. Singinna darae haram manengngi. Kalau begitu, harangngi iyatu limpana daginna sapie, hatinya. Nasaba darah to iyatu mattekke iyatu. Makanya perlu penafsiran. Kemudian selanjutnya mengatakan dalam Quran, "Walahmul khinzir," daging babi. Nah, betul kita hanya kembali kepada Al-Quran, maka daginna tengemi harang. Maga ikko'na, magi bulu-bulunna, magai kukunya, magai uli'na. Apakah halal? Nasaba di dalam Al-Quran hanya dikatakan dagingnya, daginna tongemmi. Karena kita mengatakan hanya kembali kepada Al-Quran. Coba nih, Pak. Seddimi ro ayat urampengakki. Contoh di dalam Al-Quran. Tidak salah kalau mengatakan bahwa kita kembali kepada Al-Quran, kita kembali kepada As-Sunnah, tapi itu baru koma. Masih ada hal-hal yang lain perlu kita pelajari untuk mengkaji Al-Quran. Makanya dipelajari, ada namanya ilmu nahu. Ilmu nahu uslub bahasanya ini Al-Quran. Kenapa dibaca seperti ini? Kenapa dibaca seperti itu? Dipelajari tentang ilmu saraf. Dari mana kalimatnya? Kenapa sehingga bisa diartikan seperti itu? Dipelajari tentang ilmu balaga. Ilmu balaga itu seperti apa? Yang seperti yang saya maksudkan tadi, ilmu balaga kenna iyaro. Makkeda engka tu sewa-sewa ri lalenna akorangnge, nateppui akorangnge, ceddemi teppu, neke pada sebenarnya yang dimasukkan adalah secara keseluruhan. Zikrul ba'di minal kulli, menurut dalam balaga. Menyebutkan sedikit, tapi sebenarnya maksudnya adalah semuanya. Itulah sehingga perlu mempelajari ilmu-ilmu alat tentang Al-Quran. Sehingga kalau dikatakan makkeda hanya kembali kepada Al-Quran, kembali kepada sunnah, parakai yolo. Sehingga bapak-bapak hadirin hadirat, kami sebagai seksi ibadah di dalam masjid kita ini, kami selektif mencarikan kita penceramah. Kemudian kami buatkan judul. Iyabburangngi judul iyaro penceramata. Untuk apa? Demi iyaro pendengaratta idi jamaah Masjid Besar Al-Multazam ini, de namakkuling-kuling. Nasaba engka to engkalinga makkada, "Pah, wala ya musi." Baja wala ya musi. Bettuanna ya musi, ya musi, ya toma yaro. Tanriolo ya toma yaro. Tanriolo ya toma yaro. Untuk menghindari seperti itu, dibuatkan judul. Penceramah-penceramah dari 30 malam ini, insya Allah, menurut penilaian kami, karena kami juga tidak langsung menghubungi orangnya, kami bersama dengan teman-teman para pengurus meminta, bagaimana kalau ini? Bagaimana kalau ini? Bagaimana kalau ini? Itulah sebabnya, Pak, jadwal ini tidak jadi simsalabim. Mappammula purana te mammaulu tanriolo, iya biasa, mappammula purana te mammaulu. Saya kerja ini, saya susun ini, sampai tadi malam baru selesai di-print. Ittanaro disusun. Hampir 1 tahun. Demi untuk apa? Mencari para ustaz-ustaz yang tidak radikal tadi. Yang kita tahu sanad keilmuannya. Aga tosi daseng sanad keilmuan. Rissengi makkeda pesantren pole tega sebenarnya magguru. Iga gurunna, pole tega gurunna, lettu mua ko matu kono nabitta gurunna. Umpamanya, ustaz pole tega iyaro? Makkeda, "Oh, ustaz pole ku Mangkoso." Iga gurunna ku Mangkoso? "Oh, anre gurutta Profesor Doktor Haji Muhammad Farid Wajdi, MA." Iga gurunna gurutta Farid Wajdi? "Oh, gurutta Ambo Dalle." Iga gurunna gurutta Ambo Dalle? Iyaro seng sanad keilmuan. Iga gurunna anre gurutta Ambo Dalle? Oh, gurutta As'ad Sengkang. Iga gurunna anre gurutta As'ad Sengkang? Oh, pole di Mekkah. Oh, iga gurunna gurutta As'ad pole Sengkang di Mekkah? Ini, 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 sampai kepada sahabat, sampai kepada Nabi. Itu namanya sanad keilmuan. Nakko dena mannessa makkeda tega pesantren pole, tega pole magguru agama, ini yang bahaya. Jangan sampai hanya luaran pesantren kilat, hanya 1 minggu belajar agama, tappa engka toni mabbu fatwa ko lalenna onrotta e. Gangkanna pappadami tau makkabbu'ni hukum, nappa idi sendiri sitana-tanai, makkeda pole tega wae iyaro, magana mappakkoro, gangkana tanggung jawab itu kepada pengurus masjid. Sehingga dibuatkan judul. Di malam kedua sebentar, alena Pak KUA, Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Segeri, mancaji tradisi di masjid kita ini. Beliau menanyakan kepada saya, "Magi nengka iya malam kedua, Ustaz?" Saya katakan, "Malam kedua itu, Ustaz, menjadi tradisi bagi Kepala KUA Kecamatan Segeri. Dari dulu seperti itu, turun-temurun." Ya. Makanya yang menjadi Kepala KUA Kecamatan Segeri itu tidak sembarang juga. Kepala Kantor Kementerian Agama selalu selektif, iga elo nakiring menjadi kepala KUA. Karena ini ada tradisi kita di Kecamatan Segeri ini, ya, harus tampil ceramah, ya, di masjid besar, siapapun pejabatnya. Itu pun dikasih judul. Aga judulna natiwika matu? Bulan Ramadan adalah bulan rahmat. Itu yang harus dia bahas. Kemudian malam ketiga, Doktor Haji Muammar Baba, Lc., MA. Aga judulnya? Meraih berkah di bulan Ramadan. Ya. Beliau ini Doktor Haji Muammar Baba, Lc., MA, sanad keilmuannya dari Mangkoso, kemudian ke Mesir, kemudian ke Malaysia, mendapatkan doktornya di Malaysia. Kemudian malam keempat, Ustaz Doktor Ilham Alwi, Spdi., MA. Ya, dia punya judul juga, nilai-nilai pendidikan dalam ibadah puasa. Kemudian selanjutnya dan seterusnya dan seterusnya sampai pada malam yang ke-30 nantinya. Semuanya kami kasih judul demi untuk iyaro paddissengetta. Engka to matu kuai judul. Seperti di malam yang kelima akan disampaikan oleh Doktor Muhammad Agus. Mungkin judul ini baru bagi kita. Niki sangat dibutuhkan. Aga iyaro? Mudah-mudahan pakkulle manekki matu hadere mulai malam pertama sampai malam 30. Kita dengarkan semua, ya, apa yang disampaikan oleh penceramah kita tentang salat Jumat. Magi na perlu riakka iyaro tentang salat Jumat. Mudah-mudahan nanti punya waktu Ustaz di malam kelima itu menjelaskan di taraweh dan menjelaskan di waktu subuh hukum-hukum tentang salat Jumat. Magi na riakka iyaro tentang salat Jumat. Nasaba ternyata sampai pada waktu sekarang ini, nakko majjuma'i tauwe, mega mupa pandang enteng iyaro Jumae. Makkatobba tauwe riase, makkatobba tauwe riawa. Maddongko toi ri ponna membar e. Tudang toi kuro ri ajjenekengnge. Kita tidak tahu apakah mereka paham atau tidak. Kemudian selanjutnya, ada yang menjadi perbedaan pendapat. Aga iyaro tentang sunna-sunna'na Jumae. Nanti kita dengarkan. Nakko tidak dijelaskan nanti oleh ustaz, akkutanaki. Makanya panjang waktu kalau subuh, akkutanaki, "Ustaz, engka mettogaro sunna'na Jumae, riolona Jumae?" Nasaba engka to tu biasa nakko lokaki massempajang Juma di seddi onrong, tappa tudammi puranna te mabbang, tudammi. Tauwe massempajang sunna maneng, alena tudammi. Apa sebenarnya yang terjadi seperti ini? Kami tidak membiarkan menjadi pertanyaan para bapak-bapak, sehingga kami angkat satu judul nanti seperti itu. Akkutanaki matu ku ustaz e, kenapa ada seperti itu? Aga hukumna iyaro? De muttoro gaga. Iya pale ku nakko de gaga aja napigaui. Nakko engka pale aga tu medallelena. Ah, seperti itu. Ya. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu hadirin jamaah subuh rahimakumullah, mudah-mudahan nanti kita semua, mulai dari malam pertama, subuh pertama, dan seterusnya, kita ikuti dengan seksama apa yang disampaikan oleh penceramah kita. Nakko engka naro matu makkeda lesse-lesse sedding judulna, de' mana maga tarampe-rampengekka. Dan akan ada buktinya karena ada YouTube. Diharapkan supaya tidak melebar ini pembahasan. Iyatona ro mancaji judul, iyatona nabahas ustazta. Karena ternyata hadirin hadirat, persoalan dalam satu judul ini, nakko hanya mau dibahas antara salat Isya dengan salat tarawih yang kira-kira hanya waktunya 15 menit, de'pa nagenne. Apalagi sampai duha, elo'i dibahas masalah Juma'e, de'pa nagenne. Tapi saya katakan kepada para ustaz, insya Allah mudah-mudahan engka na cedde paddissengenna tentang jamaah kita, apa yang kita menjadi judul ini. Kemudian selanjutnya hadirin hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Program kita di Masjid Besar Al-Multazam selama bulan Ramadan ini, di samping daripada ceramah tarawih, ceramah subuh, kita juga programkan di akhir-akhir Ramadan. 10 akhir Ramadan, kita juga mencoba tahun lalu. Kita datang untuk menambah nilai daripada salat tahajud kita. Kalau biasanya hanya kita lakukan di rumah kita, maka 10 akhir Ramadan kita laksanakan di masjid. Alhamdulillah, tahun lalu kita sudah laksanakan. Mudah-mudahan tahun ini kembali kita lakukan itu. Kita lakukan salat tahajud, kita lakukan salat tasbih. Ya. Ini salat tasbih. Aga tosi ro pallebbirenna salat sempajang tasbih naripigau. Ya, ri lalenna tuntunanna kitta'na yang kita pelajari, tettongengngi sempajang tasbih. Nakko de' taullei sekali dalam satu hari, sekali dalam seminggu. Nakko de' tulle sekali dalam seminggu, sekali dalam sebulan. Nakko de' tulle si sekali dalam sebulan, sekali dalam setahun. Nakko de' si tulle sekali dalam setahun, sekali seumur hidup. Engka pemahaman yang kita dapatkan dari hadisna Nabitta iye. Aga pemahaman? Makkeda sanging pentingnya iye dihadirkan salat tasbih dalam umur kita. Aja' nalepperiki sempajang tasbih ri lalenna umuru'ta. Jangan sampai umuru'ta sudah 40 tahun, sudah 50 tahun, sudah 60 tahun, na de' gaga sempajang tasbih ise'na. Sehingga kita menganjurkan, kita programkan di masjid kita ini. Siapa yang ingin salat tasbih di bulan Ramadan, akhir-akhir Ramadan, 10 terakhir bulan Ramadan, datang di masjid kita ini. Insya Allah. Kemudian selanjutnya, program masjid kita untuk menghidupkan amalia Ramadan. Ri masiji'ta iye akan diadakan lomba-lomba. Lomba bagi anak-anak remaja, lomba-lomba untuk anak-anak kita, untuk mendekatkan anak-anak kita di masjid dan mendekatkan anak-anak kita kepada Al-Quran, mendekatkan anak-anak kita kepada kegiatan keislaman. Aja'na na mattabbusia bawang anak-anakta ri saliweng, maccule, lari, massapeda, apa naseng, tanpa ada kegiatan yang berarti. Isapparangngi laleng anak-anakta, pekkui carana na dia mencintai Al-Quran, pekkui carana na mau mendekat di masjid. Remaja masjid, kita akan melatih dia, buatkan pertandingan, lomba azan, lomba mabbang. Magi makkeda magi na engka lomba azan, Ustaz? Nengka mui pabbang itu situngke-tungke wettu. Apakah ijamin alena seumur hidup engka disegeri? De'na ga matu generasinna. Sehingga anak-anak kita ini perlu dilatih. Latih mabbang. Nantinya kalau juara, ada yang juara, ya mudah-mudahan bisa diprogramkan. Itulah yang azan setiap Jumat. Azan setiap waktu. Dan kami memohon juga bantuan dari bapak-bapak, ibu-ibu, dukungan dari kita semua masyarakat Segeri. Nakko engka pertandingan, engka kegiatan-kegiatan seperti itu, pada masseddiki dukungi. Nasaba mannessa tujuanna. Pakkulingi, masseddiki dukungngi. Ko engkai matu remaja-remajata kasi, ya, engka tu mai taccedde-ceddeta untuk pekku carana menanggung hadiahnya. Ya, nasaba iya tu ananakta, ananakta perlu diberikan motivasi. Perlu diberikan motivasi. Aja'mi bawang makkeda motivasi olahraga. Cobani wae nakko mitaki, nakko paggolo, pabbulu tangkis, yang jelasnya semua olahraga. Wah, luar biasa maneng hadiahnya. Hadiah ri wettunna Porda di Sinjai, yang juara umum itu saya lihat 500 juta. Yang juara umum 500 juta wettunna Porda. Tapi apa yang terjadi ri wettunna musabaka MTQ tingkat Provinsi Sulawesi Selatan di Bone, yang juara umum itu 0 rupiah. Apa artinya ini? Dukungan kita terhadap kegiatan keagamaan masih kurang. Oleh karena itu, idi pammulai di masyarakat Segeri. Nakko engka kegiatan keagamaan, tadukungi. Aja'mi didukung bawang nakko kegiatan malam-malam tahun baru. Nakko malam tahun baru engka panitiana tiwi map, rela keluarkan dari saku bajunya sampai 1 juta, sampai 2 juta, sampai 3 juta. Ah, iya patanggung maneng iya tu. Ala bawang no. Tapi de gaga ku Segeri mappakkoro, de magaga. Contoh mi yae. Ala bawang ni. Papole ni iga, papole ni atu mai artis e. Saya pa ya yang tanggung semua. Tapi sekalinya makkeda, Pak, eloi kasi anak remajata e lomba-lomba tadarrus, lomba-lomba azan. Makkeda aga, Pak, millau, makkeda, Pak, engkae. Ih, kasi kuru pole sumange 20 sebbu. Tapi alhamdulillah engka ma. Saya ulangi, tadukungi nakko engka kegiatan anak-anakta. Kemudian majelis taklim. Ada juga kegiatannya majelis taklim. Karena ini majelis taklim yang tentunya tania sebenarnya makkeda iya pada yaseng majelis taklim nakko makkunrai. Biar sebenarnya laki-laki juga majelis taklim. Karena majelis taklim itu artinya majelis taklim, majelis artinya tempat duduk. Taklim, belajar. Kita berada di suatu tempat duduk untuk belajar. Belajar apa? Belajar agama. Jadi nakko pengajiakki di masiji engka anre gurutta, majelis taklim sebenarnya itu. Tapi terkadang kita ini hanya mengartikan majelis taklim hanya perempuan. Nah, sekarang ini ada kelompoknya majelis taklim perempuan, khususnya di sekitaran masjid besar ini. Engka kelompokna. Mereka ini juga akan mengadakan lomba-lomba. Supaya apa? Mendekatkan juga kegiatan keagamaan perempuan. Jangan hanya gosip melulu. Jangan hanya cerita saja melulu. Ceritana mi bawang merrung, tidak ada kegiatan keagamaan. Sehingga majelis taklim punya kegiatan. Elo toi napallomba-lomba, lomba salawat. Ya, lomba, ya, Asmaul Husna. Mereka juga akan adakan. Dan insya Allah kegiatan ini mudah-mudahan bisa dari remaja masjid kita sebagai panitianya, nanti ditutup di tanggal 17 Ramadan. Dan penutupannya itu kita adakan Nuzulul Quran. Nuzulul Quran. Sehingga kegiatan di masjid kita ini selama bulan Ramadan, masjid kita ini selalu ramai. Kegiatan agama jalan, kegiatan ibadah jalan, kegiatan pendidikan jalan. Dan kita semua yang punya anak, anakta, eppota, tetanggata, dan siapapun, kita himbau semuanya ke masjid. Selalu di masjid ramai. Ya. Supaya jelas bahwa Masjid Besar Al-Multazam Segeri betul-betul memanfaatkan bulan suci Ramadan adalah bulan meraih berkah yang sebanyak-banyaknya. Meraih bulan ibadah yang sebaik-baiknya, melaksanakan ibadah yang betul-betul. Hadirin hadirat jamaah majelis taklim, majelis sempajang subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira demikian yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narapi'ni wettunna sempajang duha, dan beginilah yang kita akan lakukan selama bulan suci Ramadan. Dari ustaz berdiri sudah doa, zikir, kemudian naik ustaz sampai kepada duha. Saya juga ingin sampaikan sebelum saya turun dari mimbar ini, khususnya di tarawih, khususnya di tarawih. Sebenarnya iyaro iyarengngi kesempatan salat witir bagi yang hanya mau delapan rakaat. Itu hanya mengakomodir, siapa tahu ada di antara kita ini maseke wettunna kasi. Siapa tahu engka maseke wettunna. Ya, yarenni kesempatan mawitiri arua rakanna. Tapi iyaro idi, de' to magaga maseke ri bolata, de' to gaga lellukki, ya, de' to gaga lellukki. Tidak ada yang lain yang sangat mendesak sekali di luar. Alangkah bagusnya nakko ipatterru toi sempajatta 20 rakanna dalam salat tarawih. Karena hanya diberikan kesempatan, karena maja tosi nakko de' kesempatan, engka matosi kasi tau maseke ladde. Ya, na de'na gaga kesempatanna massempajang wittiri ri bolana. Ah, dipassempajang wittiri ni masiji'e. Tapi apa yang terjadi selama ini? Samanna rita maseke manengngi. Gangkanna mancaji pendidikan lao ri anana'ta. Mancaji paddissengeng lao ri anana'ta. Makkeda, "Ah, de'ma, aro ambo'ku mappakkutomahi. Agaro lato'ku mappakkutomahi. Lisu tona iya de. Lari tona." Gangkanna paddissengenna anana'ta iyaro makkeda, "Ya tomi ya tu berpendapat 20 rakaanna." Gangkanna tidak mengisi, meraih berkah. Nasaba iyaro uleng Ramalang, tongenni uleng Ramalang adalah bulan berkah, tapi bulannya berkah, na tania idi usahakan untuk lolongeng iyaro barakkae, de' to tu talolongeng. Caranya untuk bagaimana? Nakko engka mupa kesempatatta pigau pakkasiwiang, pigau'i untuk mendapatkan berkah itu. Nasaba berkah memang bulan Ramadan. Bulan Ramadan adalah bulan untuk pengampunan. Neka namuni bulan pengampunan, nakko de' tapigau idi istighfar e, de' tapigau idi toba e, de' to naddampengi Puang Allah Ta'ala. Memang bulan Ramadan bulan ampunan, memang bulan Ramadan bulan berkah, tapi nakko idi riale de' tapigaui, tidak berusaha mendapatkan itu, de' narekki tu Puang Allah Ta'ala. De' tasappai, gangkanna iya tomi tu, makkutomiki iya tu. Memang kita dapatkan bulan Ramadan. Oleh karena itu hadirin, hadirat jamaah subuh rahimakumullah, ya sibole-boleta. Ya, sibole-boleta. Barekkuammengngi, ya, tattamba, tattamba matteru. Taitai, Pak. Belum tentu kita dapatkan bulan Ramadan akan datang. Maega tu dipakkanetta. Ada yang kemarin duduk di saf pertama tahun lalu, sekarang de'ni gaga kasi e. Siapa tahu matu idi tosi nakena giliran mappakkoro. Masesse'ni aleta ri esso ri munrinna Puangnge, makkeda, "Puang, ternyata saya diberikan kesempatan hidup pada waktu itu. Kenapa saya tidak lakukan? Magi na de' upigaui, na narenna kesempatan pengurus masiji'e. Narenna kesempatan, magi na de' upigaui." Kita sudah lihat nanti tempatnya orang-orang yang melakukan itu. Sudah di atas, masesse kale manenni idi. Makkeda, "Puang, tapalisuka. Farji'ni, farji'na minas salih. Puang, farji'na minas salih. Pigaui, palisuka Puang mai tu di lino. Palisuka Puang." Yaitu ibacai setiap malam Jumat. "Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Rabbana absarna farji'na na'mal salihan inna muqinun." Nabacai Haji Darus nakko wenni Juma'i. "Walau tara idzil mujrimuna." Muita tu matu to megai dosana, to makurangi appalanna, to de'na elo pigau'i, sudah dikasih kesempatan tidak mau lakukan. Nakisu ru'usihim inda rabbihim, nappai napatundu ulunna ri olona Puang Allah Ta'ala millau addampeng, "Eh Puang, eh Puang, addampengenga Puang." Nappa makkeda, "Rabbana absarna," upakkitani Puang matakku e. Uitani Puang buttinna Puang e. Wa sami'na, ungkalinga toni Puang e. Nappai maccebbo dacculinna, engkami di kuburu e. Nappai mataja pakkitanna, engkami di laleng kuburu e. Nasaba memang Nappai tu tongeng iyatu ri lalenna tai kuburu'e, makkeda Nabitta, "Idza matu intabahu." Iyatu tu sebenarna rupa tauwe mateni nappa mainge. Nappa napakkita matanna, nappa naparengkena culinna. Nappa millau doang, "Rabbana absarna, farji'na, palisuka Puang, palisuka." Tapi apa boleh buat? De' nataulle lisu. Tidak ada lagi. Na'mal shalihan, elo'na Puang makkabu ampe-ampe madeceng. Elo'na Puang mattarawi 20 rakanna. Elo'na Puang massempajang duha. Elo'na Puang toba. Elo'na Puang mappuasa. Inna muqinun, baru kami yakin, baru saya yakin. Oleh karena itu, hadirin jamaah tarawih, jamaah subuh rahimakumullah, selagi engka mupa umuru narengngi Puang Allah Ta'ala, jangan kita biarkan diri kita menyesal nanti di kuburan. Aja nakkufi di kubur menyesal. Menyesal memang ni makkokkoangnge. Engka mupa narengngi kesempatan Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian yang sempat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufik wa da'wat warsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.